Diyos marhay na hapon. Matindi na ang init. Ano? Dahil kamong narereparo, dahil nabagatabi nag-uuran. O yun na ayan tabi ha, yung parte kan El Nino. Martes, ultimo dia, Marso 2026, 31. Kami po giraray minarespetar asin saludar sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na iguana po ning resulta sa maghapon niya tong pagpagal, trabaho, diskarte, hanap buhay, sakripisyo asin iba pa. Sa paagyan gabos ka na panarig niya to sa mahal na kaguranan Hesukristo asin pagpapasalamat sa iya. Kumusta lamang nalampasan ta so sakripisyo naman mo niya na maghapon. Programa ng Bicol Target. Naglalaom na primero, yaon po kamo dyan, igwang natadang mag-aantabay man lamang, patinaan sa mong imbitasyon na iriba-iba kita sundo 5 p.m. Oro iristorya lamang kan temas. Ang report dyan sa luwas, madadangog niya to Mayormente, Mega Force Patrol, Chief Jimmy Padingjim, kumpadreng Jomar, kumpadreng Al, siyempre si Joshua, si Karen, si Angel, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Controlan sa muyang Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom ang yaon ngunyan dyan si Madam Shaleron. Siyempre nag-monitor iyan si Jen Matthew Balyeran, si Nicole Ann Gloriani, and Jimos Barrios, si Surumada po ninda istorya, lokal, national, international, nadadangog nindo kada bes na igwaning major newscast asin news break po digdi sa DCGB. Nababasa man sa official social media platform ang DCGB News Online. Sa supervision iyan kan samuyang news director Mardela. And kung may broadcast kita sa AM band sa traditional radio region-wide, nahihiling man kita sain man na parte kan kinaaban basta may internet afuera sa Iran. Siyempre kung igugayod dumaning nakakonektar sa Starlink, pwede. Tasuiran ngunyan tabi ha, 700 oras na naman na pinutol su internet. So, kunyan baga tabi ano, ay taon-taon tapag uro restoryahan taan. Nyaon dyan sa internet, DCGB News Online, minalawaskan sa muyang broadcast sa web, worldwide, netwide, nationwide. DCGB News Online. Asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Jerome Nico Martinez. Pati na po ang samuyang OJTs from Cat College. Aldwin Andez. ZJ Morante. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon, tabi. Paramdam lamang, paramdam. So mag-text dyan, no? Paludan ko ning 50 pesos. Makaapat lamang na text. Oh. Mapalod ako 50 pesos. Aber daw. Ang sa kong number 0942-670-1195. Smart yan. 0942-670-1195 sa Smart. And sa Globe, 09660730-115. 09660730-115. So, Palasyo Malacanang, tabi, oy Papa Jer na baylon, marhay na hapon tabi sa imo, asin sa familia. Thank you so much, Papa Jer Baylon. Kumusta lamang? So, Palasyo Malacanang, sa opisina kan presidente, may nabasa kita kasubagong pitik ning bareta na gari kunyan pag mag-uro aram bagyata or what, parang sort of ano ba yun, bayanihan or pantry or what, ano, parang saan ba yun yung gari ko nga ni akong naagihan sa istorya, ano, because we are in day pa nga ni kita sa tahaw kang kunyan kan ining krisis sa bilog na kinaban
Yan. Ang konsepto is maray na hapon tabi ATMs. Diyan sa 10:32 ATMs maray na hapon. Sabi naman ni 626, sige daw, pa-load po, I'm listening. Thanks sa load. Ayun. Ining si pa-check attendance man, ining si 400. Good afternoon, 400. Si 0626, pa-load man databi. Maray na hapon 3871. Maray na hapon man tabi. Sige, di igwa man kita rin. Apat na 1, 2, 3, 4. Apat na nag-text. Ipaloadan ko ining 0948 smart ini tabi. Uy, mga taga-Bariis. Mga taga-Bariis, maray na hapon 7618. Yan. Tapos ining si 1032, maray na hapon man tabi. Yan. So, taisaray, ining saro ugaring ang nanggana. Ining si 626. Smart yun ining 0948. Yan. Aber, uy, 626. Ang last 3 digits 626. Smart bo tabi ang number mo. Yan. Maray na hapon di sa mga nag-text pag iba. 1032. Si ATMs. Mga taga-Bariis 618. Good afternoon. Si Papa Jerbailon maray na hapon man tabi sa pamilya. So, Palasyo Malacanang, parang mag-chip in makatiponin kantidad na makatabang duman direkta sa mga sektores na ining enot na okay, gabos man tabi kita pigtatamaan na garubagaan bagyo na pag minaagi sa sarong probinsya, gabos dumog, gabos ti tamaanin paros, pero iba-iba ang impact. Iba super sa kan paros duman sa araw ka itong lugar, iba subulos kan uran sa araw ka ining lugar kumpara sa sarong lugar, iba-iba, pero gabos kita apektado. Now, sa krisis na ining pinaghampang niya to, brought about by ining giyera sa Iran, although bako kitang kasabay physicalmente sa shooting war, taday man kita nakikipagbadilan baga sa mga Iranians, dahil man kita nagpapalugtok ning missiles, dahil pa kita physicalmente sabay sa giyera, yan. Uy, maray na hapon tabi kay Xavier Zaragoza, yan. Sa mga taga San Roque Daraga, yan. Si Madam Xavier Zaragoza, narumduman ko kay ito so dating direktor kang kunyan, kan Comelec, si Attorney Zaragoza, yan. Ano na nga ni sungarag kay ito? Ni Director Zaragoza kan Commission on Elections Bicol, barkadahon ta itong maray. Yan. Ngunyan, ang sabi, so Palasyo Malacanang, parte dakan sa indang sweldo, pig-isipan na mag-chip in, tanganing itao duman sa mga sektores, na kunyan, na talagang sisa paraan grabing gabat ka ining tama kan giyera sa sa Medio Oriente. Plus, inda ko sa natabi kung uyon man kamo na magkaigwa giraray ning community pantry. Ito bagang mabugta kita dyan nin papag sa luwas. Ibugtak mo dyan sudit na sobraman. Kung halimbawa baga nga niya sobraman sa konsumo nindo gulay na mararaot man sana, kung pagparasarayon, ibugtak dyan. Baka dyan duwang buok na nyug, sarong nyug, o nagkaperang pidasong tinapa, o igwa ka man dyan yung diit na natatadang maritatas, ibugtak mo dyan. Tapos garubaga sa COVID-19 ka ito na kumuha ayon sa iyong pangangailangan, magbigay ayon sa iyong kakayahan. Inda ko tabi kung mapapederan mo yan. Because at this point in time, sabi nga ni baga ni Congressman Garbin man kaso nakaaging aldaw, iyon yung panahon na igwa kita dapat nin pagmalasakit. Inda ko tabi kung pwede iyan magtarabang-tabagan kita. Taso Palasyo Malacanang may plano na itong partikan sa indang suweldo, matsuro chip in sinda, tapos
itatao man duman sa ma-identify ninda because ang donor baga iyon ang igwaning blanket authority kung sisay, kung ano ang sisay ang dapat tauan, asin kung anong criteria kan mga dapat na tauan. Yan, sinda, kumo sinda nagdodonar. Sige, siguro ikaw ni ka na puton, tabi, ano ang maitatabang para makapagaan-gaan kita sa kapwa niya to. Igwa nga ni baga so driver na nag-viral sa kanakaaging aldaw. Nagpaskil duman sa iyang jeep na taso gobyerno bagang una day una pig hold bagang una so kunyan so paglangkaw komplete ta ang logic diyan pano if ever nadagit baga so kunyan so mga driver budas operator ta kami nga titamaan kan ining paglangkaw kan presyo kan petrolyo tapos day pig increase an suplete kung pag-isipon pa ano baga so sektor kan driver budakan operator ikumpara mo duman sa numero kan masa parning mas gabat kung ilang kaon na ang presyo kan plete mas dakul po mas dakul sa mga commuters kumpara duman sa medyo nasa sakripisyo mo nang yan although ang decision is unpopular pag ikasarong presidente you should make mag-decide ka even if how unpopular it is, pero logical. Tayo baga paano nin mga bagay-bagay na logical ang decision mo, pero unpopular, day piga ako kan kagabsan. Okay, kan nagkapira. Yan, tangon yan, ang protehido ko niyan, kan day piglang kawan sa pamasahe, sa pampublikong lunadan, ang protehido ko niyan, mas dakul na numero nin Pilipino, kumpara mo sa numero kan operators mo na driver. So kagabsan, iyo ang nangibababo ng unyan. Dahil nga una pagpatawan ni langkaw sa singil sa plete. Now, siyempre so driver, an ipit talaga digdi ang driver. Ang operator bako gayo. Tapos sa operator, pag linangkawan ang plete, igwasindang ingkreso oral daw. Hali sa driver, buda sa satuya na pasahero. So pigplete niya to, ingreso man sana sa operator. Nagalat siya ng operator, igwayan oral daw. Ngunyan, sabi kan sarong driver, nagpaskil duman sa iyang jeep. Ngaya, kami po, sana day ka mo ngaya madagit. Kung mapupwede ngaya, bako man inipiritan, subuluntad sa nangin nindo na, kung gusto nindo, dagdagan man sa pamasahe. Sa muya ngaya na ikakagaan-gaan man. Yan. Igwaning nag-aradong kay ito, igwaning nagkuang kay ito, namuya. Because aram ta ang plight of the drivers. Aram ta, sag ko na day babaan kan na operator ang kunyan, ang boundary, driver ay maipit ning todo. Tas inda so pamasahe, duman kukuhaon so pigtatao sa inda pamasahe, doon kukuhaon sa pambakal ning krudo. O anong matatada sa inda tabi? Yan. Kung babaan so boundary, nakakagurugin hawa man so driver. Yan, day pa bagago niyan, inda ko narukan. So araw kayo tabi, yan na yung ang konsepto, parang bigayan, kunyan na panahon na ini. Dakul sa nagkamure ka ito na sige kayo mabayad niya kuning medyo sobra. Basta ba ko sa nang impiriritan? Iyupuan ta medyo horohalawig patabi ini na kuana ini sistema ta. Digdi sa palibot. Yan. Yan. Ang nanggana sa load ining 626 ha. Yuso nanggana sa load 626. Yan, 948626. Uy, si Tata Mensoy na Bernal. Maray na hapon tabi sa imo. Tata Mensoy na Bernal. Yan. Good morning. Ayun ni si Tata Mensoy. So nag-react nga kayo sa tuya. Manong dyan sa plete na. O diyan tabi ha. At this point in time, gulpian na nga sakripisyo ta. And tarabangan lang po muna ha. Tarabangan kita ngunyan na panahon na ini. Kunigwa kang ikataong diit, sige. Laban lang. Pero ikaw mawagasabihan, you cannot give if you do not have. So kaya lang tabi. Istorya na kita dyan sa luwas. Thanks for waiting tabi, kumpadreng Jomar. Dyan sa 1st District, marahay napon tabi pa de. Go ahead na. Hello, Pading Jomar. Naputol ba si Pading Jomar? Thanks for waiting, Pading Jomar. What happened na sa linya natin? Naputol gayod ta nakabuhi kay ta dingdit na minuto sa kuan sa ini
Pag-uro istorya. Yan. O anong nangyari tabi, Chief Tech Ramir? Naputol sa linya. Martes Santo nangunyan palan, tabi. O si sayang available na linya, Pading Jomar na. Pading Jomar, thanks for waiting, tabi. Good afternoon, Pading Jomar. Hello. Go ahead. Hello. Go ahead, Naglaw Pading. na? Iyon na. Nasugpo na. Laugo na. Na ano ka subago, napatod. Oh. Go ahead, go ahead. Salamat pa din sa Dagdag na Bareta. Epektibo ang Tabaco City Literacy Hub para mapa-asenso mapatibay ang mga nahuhudyan na mga kakian sa pagbabasa, pagsurat asin pagkwenta digdi sa mga pampublikong eskwelahan sa Tabaco City. Ini ang pagtubod ni Tabaco City Councilor Arnold Onrubia, Chairman ng Committee on Education. Matapos na magluwas ang magayon na resulta Pading Pio, duman sa ginibo pa sa ng ano na nga ng examinasyon nito. So, Comprehensive Rapid Literacy Assessment o CRLA ng Department of Education. Susog gayon Rubia, sa bilog na Kabikulan, pandua ang Tabaco City Schools Division. Wow. Out of 13. And sa dayutong sa nasumargin kang Iriga City Schools Division na iyon na primero. Inunambitan niya na dakula ining akumplisemento kang literacy hub. Takong magigirumduman da kan mga nakalis na panahon. Pantrese ang Tabaco. Yan. Sa 13 man na division. Kapurit. Hirakman ka ito. Ngunyan, pantrese ang Tabaco sa bilog na nasyon. Isus, dakulao na bagay iyan. Oh. Roger. So, pandua sa Kabikulan, pantrese sa bilog na nasyon. Digdi sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment kan Department of Education. Susog sa iya, tiga-attribute ninda ini. Digdi sa Literacy Hub na binilog kay itong panahon pa ni dating alkalde Crisel Lagman, ngunyan kongresista, kung saan, digdi sa literacy hub, igwang mga let passers, licensure examination for teachers, na daay pa na-absorb kang DepEd, ang voluntaryong tataukan sa indang serbisyo para sa mga kakian. Points man kaya bagay ang Pading Pio sa mga requirement para ma-absorb ka kan DepEd. Roger. So, naburuluntaryo sinda. Ang gibo na kayan mga Pading Pio, ang gibo kan mga iyan, para basado duman sa pasistemang binilog kan panahon ni Lagman. Ni Kongresista Crisel Lagman. Itong mga aki na sumanga nahuhudyan sa klase, dina-identify man bagay ang Pading Pio kang mga maestra. So mga nahuhudyan, itawan ki special tutorial class na libre. Gagayon, yung mga slow learners, Correct. Yan, special may tutorial. May pigagaramit na nga na isindang mga tabletata para medyo maka-adapt talaga ang mga aki. So comprehension nila, so learning ability matais. Yan. Roger. Okay. Ang pigtuturan ini, halimbawa da sa sarong aldaw, igwang sarong oras dyan na special class na luwas duman sa klase talaga kan mga aki. Para tayo maapektaran so oras na kan pig-obligar kan DepEd. And pigtuturuan duman kung saan maluyang aki, maluya ka magbasa, tuturuan ka, maluya ka magkwenta sa mathematics, tuturuan ka, maluya ka magsurat, tuturuan ka. Magayon daw ang resulta dahil sa pagtubod kay ni Onrubia, iyo na ini ang resulta, so biglang pagtiribay kan mga aki, actually kan panahon man ni Mayor Crisel Caito, na gaigwa naman in significanting pag-improve dahil ang kan mga enot, dahil ko lang masiguro ang figures pa pero dakula na porsyento kan mga aki sa from grade 1 to grade 3 sa public school kan syudad kan Tabaco, hindi tatao lamang magbasa. Matindi. Mga siguro mga 70% ito ngayon. Oo. Pero napabutwa ito, nagilasa na itong halos 13% nasa na 3%, matapos na lumawag itong literacy hub, matapos na maglaog sa mga maestra. Huli kaya ni mga voluntaryong maestra. Huli kaya ni sinabi ni Onrubia
na sa ngunyan mas lalo pa nindang pigi-improve ang mga pasistema kay ning literacy hub. Sa iya man na sinabi na nag-aalokar naman sindanin fundo para matawan man lamang na allowance itong sa mga paratukdo na libre talaga nagsiservisyo para mas dai magkauruyam ang mga ini na puro na sa nahali sa sadiring bulsa ang gasto sa pagpasiring sa eskwelahan. Apuera kaya pigadala naman hindi kung ano pa ang mga estratehikong sistema, mga estratehiya, tanga na mas mapa-improve pa ang pagtuturo, ang implementasyon kan Tabaco City Literacy Hub na mas lalong makakadagdag sa pag-uswag kan mga aki sa pag-eskwela. Roger. Kuya Parimpio, ang porsyon kan pagkipagulay kan DCGB News kay Kagawad Arnold Don Rubia. Everyone na nagluwas na po. So resulta kang comprehensive rapid literacy assessment. Ngunyan pong latter part kang school year 2025 to 26. Aram po nindo, ang DepEd Schools Division Office of Tabaco City nag-rank 13 na po kita sa bilog na Pilipinas. Kumpara po kang beginning kang school year 2025 to 26, pang 13 po kita. Pero sa region, so there are 13 divisions in the whole Bicol region, pang 13 po kita. Kang beginning school year. Pero po ngunyan, makaugmahon dahil pang 13 po kita sa bilog ng Pilipinas. So buot sabihon, top 2 po kita sa region. So ang nahihilin ko po digde, specifically, to be more specific, I think nakatabang po digde ang programa kang syudad, ini pong Tabaco City Literacy Hub. Ini po ang programa na tinuunan ni dating Mayor Cristel Nagman, nangunyan po sa tuyang Congresswoman, na sinuportaran man po ang bagong administrasyon ni Mayor Ray, na sa programang pong ini, tig-identify sa mga learners, mga estudyante na hirap o day po tataong magbasa. Nag-undergo po si dakang programa sa laog kang school year and lo and behold, nagkagawa po magayon na outcome. So mga kaakian ta po, tatao na magbasa, tatao na magsurat, tatao na magbilang. Si City Councilor Yan. Arnold Job Onrobia Padimpio. Di Yan ang talagang igwaning positive result itong pinagmaniugutan dyan na ngunyan kongresista, dati alkalde Crisel, idinagos mo di Mayor Ray na Bragaiz. Roger Ronald Padimpio. Ta- Actually, na-institutionalize na iningon yan. Mahuyo, dahil na basta-basta mahali, nasa sistema na. Oo. Oh. Sa kapatid, igwa naman at least na pundo. Bago karog ka ito, karap-karap, nagkukuha sana sa Office of the Mayor na pundo every year. Pero ngunyan, may alokado na talagang pundo sa Sainda para masustain siguro diretso na ini Panimpio. Magsala, itong sa mga na-interview o so na-assess, baka produkto pa kan literacy hub na yan, bako? Oo. Pwede. Mag-assess, pwede. Roger, Ronald Diba? Panimpio. Oo. Oo. Sinasabi Kasi, ko. biro mo yon from 13 sa bilog na region, naging 13 sa bilog na Pilipinas. Yan. Sige. Dakula unso linukso na improvement. So, yan Panipio, mga informasyon. Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar. Congratulations. Araw ka ng mga programa, programa di gobyerno. Mga ehemplos po kan trabaho kan sa tuyang mga ilidong opisyal na pag-isip-isipon ta. Bako itong kung si Saiso nakatao sa tuya ni na 5,000, 2,000, 1,500, yung ibuboto. Kung disigo rin mga araw ka ng mga output bagatabi, yan ang panalmingan ta, ano? Anong advice tabi, Chief Tech? Papasok ba yung dalawang report o hanap buhay mo na kita? Siyan, Karen and Joshua, pag naputol kain dial, inabot ka kita kan sa tuyang pag-acknowledge kan oras buda hanap buhay. Oras Pilipinas, alas 4:34. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog. Collagen para sa matibay na buto. Glutathione para sa kutis. Amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level. At iba pa, sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello po! Ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
kaya't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit! Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Riparuhon ang gad na dain ng bagang natada sa lutuan. Ugalion ang riparuhon ang kusina bago magkaturog. Inidahilan sa kadaklan kan mga kasulo nangyayari sa pagkabanggi. Siyertohon man na nakakaag sa telepono nindo ang telephone number kan pinakaraning istasyon nin bumbero sa indong lugar. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Yugun moan. Lalaki palan ining si Xavier na Saragosa. Oy, sorry po, tabi ano. Diyan sa San Roque Candaraga, si Xavier na Saragosa, yugun moan. Uncle niya palan si Attorney Zack. Yan, tama. Si Attorney Zack Saragosa, dating Director Cancun yan, Comelec. Barkadahon ko itong maray. Si Director Zacaria Zaragoza. Oy, Xavier, sorry. Lalaki, babae, sunataram ko, madam. Classmate palan ini ni barkadang Edsel Guerrero. Uyugon moan. Mas maray, sir, na mga operator tabi, sir, ang maging considerate ngunya na panahon sa saindang mga drivers tayo man ang direktang apektado. Bawasan man lamang ang boundary. Yun ang sinasabi natin Kita buda su driver, kitang riding public buda driver na apektado sa kunyan sa operator daing gayo nata i-qualify ta nata ta daing gayo. Pag in-increase suplete, pag increase suplete, babawi yun sa tuya. So kunyan ninda, so pambakal ninda nin petrolyo. Yung masan na bagaan tabi yan. So kunyan, very latest palang tabi sa aga, half day na lang tabi ang mga kunyan. Opisines de gobyerno, gabos na yan. Lokal, lokal, buda mga, maski nga iso provincial government man tabi, sa aga, ang kuandigdi,
suspendido na ang trabaho sa aga tabi alas 12 nin udto. Sundo na yan Domingo de Ramos. Domingo ning pagkabuhay. March 31 to so Orden Memorandum Numero 26 ni Gobernador Rosal. Yan. Work from home arrangement na lang yan. Ito, sabi na, pursuant to Memorandum Circular number 116, work in all government offices in April 1 shall be as follows. O sa aga, 8 to 12 noon, work from home. Suspension of work, 12 noon onwards. So sa aga pwede na, work from home. Mga kwan sa aga. Halos dahil naman ining laog tabi sa aga. Apera itong sa mga sa disaster tabi ha. Buda basic services ining disaster sa health. Buda sa peace and order. Yan po. Klarado ano? So memorandum circular numerado 26 kan provincial government of Albay. Work from home sa aga, Abril 1, 8 to 12 noon. Then 12 noon onwards dahil ng trabaho. Kung sasabihin, dahil na matrabaho sa aga. Dahil na malaog sa opisina physicalmente. So mga sa Kapitolyo tabi. Ano? Yan. Apera itong so sa apse mo, sa health, yan tabi. O yan ha. So may mga transacciones tabi sa kwan, sa Kapitolyo sa aga. Work from home sin, 8 to 12. Then 12 sa kwan na. Okay na yan. Dahil naman, gusto sabihin, dahil na ning laog yan tabi sa aga. No? Si Karen, okay yung mga linya tabi, Chief Tech Ramir, gabos na sa tuyang tropa, duro-diretso sa tuyang report dyan sa luwas. Karen, good afternoon, go ahead na. Yes, thank you Tabi Salpio. Naka-maximum deployment ngunyan ang mga personalized kan Public Safety Office Legazpi para iyan sa pag-asistir kan bulos kan trapiko dahil Salpio sa gigibuna Via Crucis kan sentra sa the Archangel Parish sa Legazpi Port District. Ngunya na bangging Martes Santo, ang deployment pinag-orkestra ni PSO Chief Octavio Rivero dahil tangunyan palang Tabi Salpio na alas 6 nin pagkabanggi. May palibot man ang nasabing simbahan para sa solemneng aktibidad. Tusog sa nako akong impormasyon, anpoon, digdi sa ampangkan nasabing simbahan, maprosesyonin halipot sa may Peñalan Street dyan sa may Albay Doctors. Tapos matoo, pasiring dyan sa may Southern Luzon na eskwelahan. Mawala pasiring sa may Barangay San Roque, mawala naman pasiring sa Kalisiping sa Buonot. Maluwas ini, dyan sa may Caltex Buonot Tabi Serpio. Tapos babagtason giraray ang kahalabaan kaining Peñaranda Street. Pagkatapos, maliko digdi pa Orosite. Dangan maagi sa may barangay Kapantawan sa ampangan kan Legazpi Public Market. Malusot dyan sa may 101 Mall. Mawala pasiring sa may Ayala Mall. Maliko patoo sa may Dunkin Donuts sa ampangkang Ayala Mall. Tapos babagtason naman sa monumento kan Ibalong Heroes. Dangan madiretso sa may Lapu-Lapu Street. Pagkatapos, maliko initabi Serpio pasiring sa tinambukang LCC, sagkod makaantos pabalik sa simbahan. Puro halawig ang kawikaw, ano? O tama luwas sa simbahan. Diretso Yes, dyan sa sabi may... Serpio. Diretso dyan sa may... Ano itong tahian? So pamuso bagang tahian pagbanggi? So Jimbe? Matuod yan. Tapos wala pasiring kalyisip San Roque. Wala naman kalyisiping tulay. Yes, Serpio. Tapos wala naman balik na sa Rizal Street. Duro diretso naman sa may kuan na iyan sa may Jimby naman. Sa may Kapantawan. Sa sentro na ng GAD. Sentrong Kapantawan. Dunkin Donut. Too, Rizal Street yan. Wala, Yes, Lapu-Lapu. Opo. Diretso naman yan. Tapos matuo naman LCC. Yun, diretso na naman sa simbahan. Yes, sabi Serpio. Alawigan kawig. Anong oras ang puon taod-taod? Alas 6 po nin pagkabanggi. Madali na. Magkapirang minutos na sana. Di nakawagas na dyan sa mga traffic officers. Yes, sabi Serpio. Actually, si Sir Octavio Rivero, data mo na nagilap tiga siguro niya na may mga tao, digdi sa mga kanya-kanyang points na haragyan kaining prosesyon. Harangan na sa mga chok points dyan. Harangan na. Bako, abatan na tanganing kwan na. Dahil na, buda mabison ta na sa mga nag-antabay ngunyan. Dahil na mabigla, basically, sentro kan Legazpi ang apektado eh. Yes, Sir Pio. Ang Actually, traffic. one way, man sa nini. Karong one tinampo way. man sa naukuparon. Okay. Sige, kopya. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa istorya. Hali dyan sa luwas.
Si Joshua, isihon taman daw dyan. Joshua, maray na hapon, what's happening man dyan? Yes, maray na hapon, tabi sa Tio, maray na hapon sa mga paraan tabay, tingente, ang mga resolusyon, committee report, as iba pang dapat ko paggururunan sa sesyon regular kan sangguni ang bayan digdi sa Daraga Albay tabi Sir Tio. Sa wara kinangyaring sesyon matapos day makabilog nin quorum. 5 sanang mga konsyal na presente ngunya na pagkahapon. Iyo. Kulang man tabi Sir Tio kung kaya dai nakapag-diretso ang sesyon. Mahabol ko ta na Sir Tio si Consul Attorney Pilo Dilumen pang-anom para makaproceed ang sesyon. Alagad posible na lang kagman kakahalat sa ibang mga konsyal. Kaya nagmosyon si Consul Attorney Carlos Bailon na mag-roll call na ngaya. Nag-roll call man si Secretary Mabeltan dahil na nahalat si Consul Pilo Dilumen. Kaya diretso naman tabi Sir Tio Teritwasan. Pinukpok na sa martilyo. Urlian na. Day man yan actually kinagpukpok ta. Nakaligman si Vice. Teripwasan na. Kuta na kung nakahabol si Pilo, kagawan Pilo. Ma-assign kay temporary presiding officer para makapush through ang sesyon. Uli dahil naman nahalat kan ibang mga senteng konsyal. Kaya pinjente man Sir Tio ang nagkaperang resolution. May nagkaperang resolution ko nang ipapasar mo niya na hapon si Consul Julius Duran. Resolution ini Sir Tio na nag-request sa Department of Agriculture na mag-provide din agricultural assistance sa mga paraoma Sir Tio kan Daraga Albay. Yan. Kuta na mahagad nin mga pananom, fertilizer, as in post-harvest support. Apwera kay ni Sir Tio, may resolution magpata ng mahagad nin tabang sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na makapag-provide man nin mga asistensya lalo naman sa mga may mga fish pond hindi sa munisipyo kan Daraga. O da resolution pa na nag-i-encourage sa Department of Energy na sabi digdi promote stable and fair fuel prices and ensure sufficient petroleum supply in the municipality of Daraga Albay. Ang magagayon man ko ta Sir Tio yung resolution kundi day nalawos na maisakat sa sesyon ngunya na pagkahapon day nakapag-aratindir ang mayoriya kan mga konsyal. By the way, igwas na dyan Joshua sa saindang internal rules na ngaya pagday mag-abot araw kaining oras nga 30 minutes na halaton pagkatapos na alas 2. Igwas na ng internal rules dyan na pwede nang magkunyan, magtiripwasan. Day ko lang na hapot tabi Sir Tio. Ang nasa rules kaya, ang sesyon dapat mapon alas 2 ang hapon. Yeah, kung day pa dyan day na. Alas 2. 5 sana sa presente si Consul Bailon, Consul Attorney Ayan, Sophia Baldo, Julius Duran, Warren Sorsogon. Ikapudan si Consul Pilo Dilumen ang sabi on the way na ko ta mantabi Sir Tio. Day nahabol. Kundi alas 2:45 na so hapon kasubago. Bako nang rationable man nang gan. Day na nahalat. Ta itong alas 2 na pagpun yun ito so talaan talaga. Day ka dyan alas 2 tapos na. Tama pwede. Iyo tama. Iyo. Kaya day na atrasado. So mga resolution na initabi Sir Tio. Kaya sa mga sunod na naman niyang simana. By the way, igwaning nagkuhan sa tuya kasubago sa programa. Idak ko na abutan mo ito. So, listener nagapod. Hampang dakan Pure Good Buddha JNF, nagwawaswas ang tubig. Simana na yata ito eh. Di sa Maroroy? Sa Maroroy, pakikuan databi sa Water District kung ano dyan. Project, nagtabi. Baka bukas pa lamang sa aga, abierto pa. Nagapod man sa to sa programa sa Tingog. O niya ko pa-follow up ta sa kuan. Sige, tabi Joshua, baka may panahon. So, noted tabi sa Tio. Marami siya ito lamang ining taon-taon or sa agang-aga. Yung dawad. Anyway, yung tabi Sir Tio, ang dagdag na storya, Josh Fabino,
DCGB. Salamat, Joshua. Anong abiso tabi dyan sa tech department? Pwede na ba tayo magpaara mo? Pirang ilaog tang padingnal in, Chief Tech Ramir out. Padingnal sarong report hali dyan sa OJT kasya paano si Janena Nieva. Hali man sa sayang location. Kumusta ang connection ni Janena Nieva? Itay ni and si Jennifer mamaya na lang na alas 5 kamo ano? Janine Nieva, Janine, good afternoon, go ahead na. Good afternoon, Sir Pio. Since sa to yung mga paraan tabay, dahil maglalangkaw ang parking fee sa SM sa Legazpi City. Inian kinumpirma ni City Mayor Hisham Ismail. Sigun sa alkalde, nagpapasalamat siya sa SM sa padagos na pagkikipag-ulay sa lokal na gobyerno, asin sa opisina ni City Councilor Attorney Butch Lucila, tanganing dai mo na ipatuman ang posibleng paglangkaw kan parking fee hali sa 20 pesos pasiring sa 30 pesos. Dugang pa niya, nadaim muna madudugangan ang gastos kan mga residente asin konsumidores, lalo na sa panahon kan paghalangkaw kan presyo kan mga inot na pangangaipuhan asin iba pang serbisyo. Katakod kay ni, nagdesisyon ang SM na daim muna magbago sa 20 pesos na parking rate bilang pakikisumaro sa presenteng sitwasyon kan syudad asin kan nasyon. Yan ang dagdag na bareta halik digdi sa luwas. Janen Nieva, DZGB News. Thank you so much, Janen Nieva. OJT hali sa Bicol University sa dagdag na istorya hali man dyan sa sayang location. Chief Tech Ramir out, Tata o kaya Padingnal Balduin sa pangarang kan tropa. Thank you so much kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex.